Tangsal horo Kanakpur amchaini 11,000 voltage ni current wire o khungsa lori malkhung kwchama bai achomsa hor chwlai basamani koktwma. Patimungni yagulo amchaini 33 KV ni substation o nornani bagwi kwrak salo lahar kasulaikha Kanakpur amchaini lukurok. Patimungno twi amchaini khoroksa borok sakha, Nurpur wngwi Konokpur tei Kailasahar phasing thangwi tongmani khungsa 12 chaka lori malkhung. Abo jorao Kanakpur masjid ganao thangwi sogwikha hwnkhe no 11 voltage ni current wire o lori malkhung nangwi achomsa hor chwlai bajakha hwnwi. Patimungni yagulo koktwma rohorjakha police tei fire service ni adongrokno. Aboni yagulo fire service ni adongrok thangwi hor chwlai bwtharmani bai yapha phaikha hor chwlai. Abo hai kheno thangwi sogwikha Kailasahar thanani OC no khobwi police tei TSF jawanrok. রাস্তা তো অবরোধ করার কারণ হইলো যে 33,000 কেভির লাইনটা যার জনবহুল এলাকা, এদিকে এই লাইনটা যাওয়াটা কোনোভাবে মানিয়ে নেওয়া যায় না। 2 নম্বর হচ্ছে কালকে যে ঘটনা ঘটছে, এখানে অনেক মানুষ কালকে মারা যাইত। গ্রামবাসীর কারণে কালকে অনেক মানুষ রক্ষা পাইছে, যার ফলে আজকে আমরা এই আন্দোলনটা করতেছি। 33 কেভি, 33 কেভি যে কারেন্টের লাইনটা কনকপুরের ঘনবসতি এলাকা দিয়ে টানা হচ্ছে, এটা অনর্থ্য সরিয়ে নেওয়ার জন্য আমরা আজকের এই রাস্তা অবরোধের মূল উদ্দেশ্য। দপ্তরের কাছে এর আগে আপনারা অভিযোগ জানিয়েছেন? এর আগে দপ্তরের কাছে আমরা অভিযোগ জানিয়েছিলাম, কিছু সংখ্যক সরানো হচ্ছে এবং কিছু সংখ্যক সরানো হচ্ছে না। এদিকে আবার কারেন্টের তারও টানা আরম্ভ হয়ে গেছে। ঠিক আছে। যাতে এরকম করছে না তারা, সাইডে পানি। এটা খুব খারাপ কাজ করছে। একটা গাড়ি আইতে পারে না আপনাদের গ্রামে, আমাদের গ্রামে একটা গাড়ি আইতে পারে না, একটা গাড়ি আইতে পারে না, যার কারণে এই ঘটনা ঘটে, দুর্ঘটনা ঘটে। এই তারটা নিচে লাগা, তারটা নিচে থাকার কারণে। তারটা নিচে থাকা, তো এটা তো একটু জুম করে দেখাই দাও, তারটা ওই তো হইলো, পুরা তার, এটা আপনার বাড়িতে আছে, পুরা গ্রামে তাই কোম্পানি এটা হইলো। Yang tei khaksa phaising hinkhe patimungno twi Kanakpur amchaini lukurok o amchaio tongmani 33 KV substation o nornani bagwi lahar kasulaikha. Tamoni hinkhe amchaio tongmani current ni wire rok lokhlaiwi tongbaikha. Abono thik khlainani bagwi wire waino kobokjakha chwngphrang bedekno. Phiyaba mungsa saktharmung naharjakya hinwi. Aboni bagwi dakti dakti borokni amchaini 33 KV substation o nornani bagwi lahar kasulaikha. Abo hai kheno amchaini lukurok teibo kok sachangmukha jesa phuru phano patiwi mano kaisa kotor patimung hinwi. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.